Obururobo bwaterwa obukiiko bwa LC1 kandi burumuruka nugo gwanugutorana abebembezi aho muri Mbara 30 South emiruka 10 niyo yatera akarura aka omurimo gwagwebembirwemu Akram Bashir kurga omu Electoral Commission. Zikumi zirimo byarigana okabi ebyaro bikahwa tafiri amuruka omuruka ka South yona tofiri atubariano posido irehura churches ina karuka chairman konka ward zizindi ansora no buchiko twebaza ninyebaza abantu bona batakabaka kuba ward kunta mu wesije bakandabyako ninsima mwena buri omwe mukiza akarukitu kaho busingi kutwaza omuri Mbara City North Division emiruka 13 niyo yatera akaruru aka ninye twahaja buduziwa ninye narawa munka chairman wa LC2 awa ward ya Kamuguzeji kandi nyabaza munonga abatezi bakaruru bagenzi banje Electoral College yanje nibebaza munonga kunta mu wesije kureba ngo mwanyongere kisange kindi abo kushangango akaruru kerizoba katerwa obukiiko bwa LC1 harihabo abatunga omugisha okuruga ntebe ya LC1 bakatoranwa antebe ya LC2 Electoral Commission kekiragiro yabashaba okuruga ntebe za LC1 ite kandi gira ko kuzaka kiko ka ward akawano koraki okarekura wari chairman w'cyaro okazaka kiko ka village ko muruka ubone kuri ntebe ya chairman wano kazaka yi wone kutokuza umutu elective post sono wone kutwara hentebe yemwe washara mukuza ward wanda guma wano kumeka yi achateganisa abantu bingi konka ningira kufiringa entebe bambuza kufiringa entebe cyo kufiringa entebe tinkamanyireje konka ntekateka yisinije organizinga ekyo kirizo nche cyahendera obururu bw'ibyaro arengura LC Electoral Commission yasigaza okuteza obururu bw'obukiiko bw'abakazi arengo ra division city na national omugani nkago twaza omuri Bushenyi eyokutera akaruru k'entebe ya kabiri omu myanya etari emwe n'emwe okutwariza hamwe kwakererwa bitwanyumakire akaruru kija katerwa abasinga abashabwa okukozesa je stamp abatukaga baryo mu register yanyu mwera mwatiruha na band tire ya mwisimbaho ajo no opposite mwebare nito mishoga abantu aho kuturagira mishoga humire abo abantu bakwiza kureba kandi twagira misho marungi ogo kubarangiza abo abantu nibiza kujye cyo batugoberamo mureke twikirizane entambure rwaha esente tuzubuzirizo kututwara mureke tuzokurobingira abantu chairman LC2 ko kutwa muronda mureke tukwatanise mureke tubira karumwe owa chairman LC1 akwatagane no wa UC owa UC akwatagane no wa LC2 tuombeke omuruka gwitu stamp eyi omwamenanga wakora jasi ningo mwabivise stamp yabatakabiceka cyawo tiyawe nk'umuntu abwa TV West ni Senyemo Gideon na Ben Mhoz.